el agua del río. Un tronco para meter. Y el agua del río. Un día, amigos de Pesca en Moto. Vinimos otra vez al río, un día más. Vinimos con Albi hoy, tirar la caña. Ahí está Albi. Albi, ¿cómo estás? Vinimos a probar suerte. Vamos a ver si pica algo. Papá. Hey. Es una botella sin la cosa esa. Sin tapa, ¿no? ¿Para qué? La que es un bebé. Y bueno, gente, vamos a probar. Ya hice un tirito, vamos a ver qué sale. A ver si pica algo. Mientras voy a armar la otra cañita. Ya quiere dejar de eso. Todavía no picó nada, gente, pero miren el mojarrón este. Una botella de coca de 3 litros, gigante. Recién le pesqué ahí con el mojarrero. Ahí tengo las cañas tiradas, pero no pasa nada, no pica nada. Y Albi que está haciendo ahí un filtro de agua para tomar. Justo parecía que picó algo, pero vamos a seguir probando, vamos a ver si puedo sacar otras mojarritas más para carnada. Mi agua está limpia. Picó una, gente. Vamos ya para la carnada, vamos a probar. A ver si pica algo con mojarra. A ver si podemos sacar otra. Tenemos otra. Voy a poner con el otro mojarrón allá. Tenemos 2 carnadas. Papi, ¿Qué pasó? ¿crees que el agua ya está limpia? Sí, pues súper. A ver, tomala. No, está loco vos. Papi, quiero probar si funciona. Tenemos 2 mojarras. Vamos a poner acá en nuestra botella. Quiero probar si funcionó. ¿Vas a No tenerme ahí? funcionó. Ahí no me teneme. Bueno. Ufale. Sí, pero no, el agua del río para tomar hay que hervirle. Hay que echar en un filtro. En una olla. Nos olvidamos de traer la ollita para calentar. Podemos hacer una fogata. Sí, pero ¿y en qué le vamos a echar el agua? Juntar palo y ahí vamos a hacer una fogata. Sí, y hacer un huequito para ponerle en... Para poner en un palo. Dale, bueno, juntarnos. Bueno, vamos, seguimos jarreando. A ver. Sí, Eso fue por... mi hijo el Art Attack. Eso fue por la tía Raquel. Ah, bueno. Che, las cañas no pican nada, ¿eh? Qué bronca esto. Ufale. Ana, baja. Bueno, gente, hicimos acá una fogatita con Albi porque hay muchos mosquitos. Acá están nuestros amigos. Negrito, el chiqui. Vinieron a saludar. Ahí están las cañas, pero no pasó nada. Cero pique. Más que las mojarras esas
Vamos a ver si pica algo, vamos a quedarnos un ratito más. Si no, bueno, vamos a juntar nuestras cosas y vamos a volver mañana, si Dios quiere. ¿Que no, Pau? Sí. Papi, mira. Ah, está haciendo el su agua ahí, que hoy está haciendo un filtro para tomar. Un poquito de agua del río quiere tomarle. Sí, pero está limpia. Sí. Bueno, gente, ahí está el Albi tomando su agua que hizo hervir. ¿A qué sabe, Pau? ¿Sabe rico o no el agua del río? Sí. Quería probar el agua del río y probó ahí. Hizo su fogata, hicimos una fogata acá, ¿que no? Papi, más papel. No, más palos, vamos a poner más palos. Más palos. Más palos. Nuestra fogata Más palos, más palos, más palos, más palos. para espantar los mosquitos. Espera. Rápido. Yo era Boy Scout antes. ¿En serio? Ajá. No te creo. ¿En serio? No está bien, ahora sí te creo. Tengo una medalla a la fogata. Ay, Dios. Bueno, gente, no pasó nada, che. Y ahí forman Ah, no pescamos nada con Albi, pero bueno, sacamos pescamos al menos algo. unas mojarritas, unas mojarrones. Sí. Que vamos a llevar para traer mañana de carnada Y y una planta. Albi hizo su planta ahí. Plantita. Y llevamos unos palos acá que encontramos para la pecera. ¡Yay! Unos troncos para Papi, nuestras ahora que peceras pues, usaste el rojo. para atar. Y bueno, gente, eso es todo. Sí, chao, Pau. Chao. Nos vemos. ¿De dónde sacaste el cordón? Buen día, amigos de Pescar Moto. Estamos otra vez acá en casa con el palo que trajimos ayer del río, que fuimos con Albi a pescar. Vamos a ver cómo le cortamos para poner la pecera ahí. También tenemos ya las dos mojarras. Que vamos a ver cómo hacemos para liberar ahí con el doradillo. Vamos a hacer un experimento. ¿Qué harás con los dos pescados grandes? Ujú. ¿Qué harás con los pescados esos? Los que están ahí en la botella. Sí. ¿Qué harás con ellos? Y capaz que le suelto con el doradito ahí. Sí, ya miro. Estoy disfrutando acá un chipacito con carne que hizo el abuelo. Gracias. Cuando venga mi hermano se lo daré. ¿Ya que vale? Manjar esto. Chipa hizo la abuela y el abuelo está cocinando un asado. ¿En plena prendrán? Y ahí está el Albi. Vamos a cortar el tronco. Y así quedó el tronco que trajimos, gente. Los chicos. Y bueno, acá vamos a hacer la liberación a ver de las mojarras y cómo se, qué tal se portan con el dorado. Y salió. Y esa está vacía. Bueno, Ya que te quedaste sin y bueno, ahí están libres las mojarras con el doradito. Vamos a ver cómo se comportan. Hasta ahora no los atacó, lo vamos a dejar ahí.
Vamos a ver si se hacen amigos. Y bueno, ahora después le voy a cambiar el agua porque está un poco sucio, le vamos a cambiar un poco. Ahí están los caracoles, las mascotas. Y acá quedó la otra pecera, los troncos sumergidos. Bueno gente, ahí quedaron las mojarras. Al menos quedaron tranquilas, el dorado no los atacó. Doradito. Puse un tronco que traje ayer del río. Están todo bien, todo tranquilo. Y hay dos chiquitines que el otro día no les pude sacar porque acá están todos los otros. Le cambié el agua como les dije. Ahora ahí andan comiendo por ahí arriba. Los otros están acá. Ahora sí está quedando más fachero esta pecera. Y bueno, ahí está el equipo. Vamos a ir a hacer una tirita a ver si tenemos suerte hoy. Porque ayer no sacamos nada. Nos vemos en un rato en el río. Para allá, chiqui, dale. Miren gente lo que salió. Doradito. Vinimos otra vez acá al río. Ayer vinimos con algo. ¡Ajo! Pero, pórtese bien. Chapilota este perrito. Esto. Está fría el agua. Miren gente, lindo doradillito. No sé con qué le tiré a este, con un pedacito de pollo, creo que le había tirado. Le vamos a liberar otra vez, porque es chiquitito. Está enterito, está bien sanito. Eso. Casi se autodevolucionó, dijo. Ahí le devolvimos gente. Lindo piquecito. Vamos a ver si tenemos un ratito más de suerte. Bueno, no está picando nada. Estamos acá con el mosca este. Cabezudo, chiqui. Tengo las cañas tiradas ahí, pero no pasó nada hasta ahora. Ese doradillito picó. Le vamos a encarnar otra vez y vamos a ver si pica algo. Entonces pesca en moto gente. A ver si me siguen más gente, si les gusta. Bueno, amigo chiqui, me voy yendo. Avísame, mandamos un mensaje cuando hay otra vez hay pique en el río. Así que gracias por tu compañía. Nos estamos viendo en la próxima, amigo. Nos vamos, gente. Ya oscureció. Ahí queda Chiqui y su compañero. Nosotros nos vamos para casa ahora. Linda tarde de pesca en moto. Pequeña caminata. El perro guía. Vamos, vamos, Chiqui. Vamos a casa. Vamos, vamos. Vamos.
Vamos, gente. El cardumen de mojarras. Están enteras las mojarras, mojarrones. Ya anda, dale. Y acá están todas las chiquitinas. Vamos a prender la luz para ver mejor. Hostia. Bueno, amigos, eso fue un poco de pesca en moto. Ahí están bien los nuevos mojarrones. Sobraron unas lombricitas. Le vamos a dar acá esta vez si quieren comer. Se armó ahí la pelea. Eso, se escapó. Bueno, amigos de Pesca en Moto, eso fue todo por hoy. Espero que les haya gustado el videito. Mando un saludo a todos, como dije, a los nuevos suscriptores. Gracias por ver.